Во дни оны, во едину от суббот, собравшимся учеником преломити хлеб, Павел беседоваше к ним, хотя изыти наутри. Простре же слово до полунощи. Бяху же свищи многи в горнице, идеже бехом собрани. Седя же некто юноша именем Евтих, во окне отягчен сном глубоким, глаголющу Павлу о мнозе, преклонься от сна, паде от третьего жилища, и взяша его мертва. Сошед же Павел, нападе нань и объем его, рече: «Не молвите, ибо душа его в нем есть». Возшед же и преломль хлеб, и вкуш. Довольно же беседовав даже до зари, и тако изыде. Приведоша же отрока жива, и утешишася немало.